Добра, што ты ёсць. Біблійная катэхеза для дзяцей ад айца Пятра Бялевіча. Пахвалёны Езус Хрыстус. Добра, што ты ёсць. Добра, што ты ёсць, дзіцё, хлопчык, дзяўчынка. Добра, што ёсць бацькі, мама і тата. Добра, што ёсць бабуля і дзядуля. Добра, што ёсць гэты свет, створаны Богам, дадзены нам, адноўлены у Езусе Хрысце і пастаянна асвячаны Духам Святым. Учора była uroczystość spasłania Ducha Świętego. Сёння у некаторых краінах дзеці, каб вы ведалі, гэта трэба ведаць. У некаторых краінах сёння і па старому календару другі дзень spasłania Ducha Świętego i zielonych świadkаў. Гэта зялёны, бо Дух Святы напаўняе жыццём, бо Дух Святы дае радасць. Ён аж, як некаторыя дзеці, аж распірае. Так, такое есть дзеянне Духа Святога. Ён дзейнічае по-разнаму у кожным з нас. З моменту хросту мы сталі святыняй Духа Святога, і ён у нас жыве. Дарагія дзеці, гэты дух таксама натхняў, можна так сказаць, гэтага Ноя, пра якога мы размышляем. Але заклічам ты разы, я паўтару разам з вамі: прыйдзі, Дух Святы, прыйдзі, Дух Святы, прыйдзі, Дух Святы. Дарагія дзеці, хочам прадоўжыць наша вандраванне па Бібліі. Пойдзем зноў до каўчэгу Ноя. Я ўжо трэці раз пра яго буду казаць. Здавалася, чаго так многа? Бо я хачу як найбольш дэталяў, такіх Божых момантаў улавіць. Божых момантаў. Калі вернемся до Духа Святога, то там была голубка, калі ўжо закончылася абмыццё зямлі вадой потопу. Там Ной выпусціў голубку з аркі, з каўчэга, каб убачыць, ён не бачыў, що было прыкрыте, каб убачыць, ці ўжо высохла зямля, ці можна ўжо бяспечна выйсці з аркі і дзесьці не патануць або не закапацца в балоце. Выпусціў галубку. А галубка, голуб, гэта таксама знак Духа Святога. І больш гэтая галубка прынесла пасля, прынесла галінку аліўковага дзерэва, аліўкі, галінку. А аліва гэта знак намашчэння, знак таго, што Дух Святы намашчае нас. Гэта знак святасці. Вы бачыце, кожны з нас быў намашчэны першы раз пры святым хросце, былі мы намашчаныя, памазаныя святым алеем. Так. І паглядзіце, ў Стары Запавет, толькі пачатак Бібліі, а ўжо маем гэты знак аліўковае дзерэва, аліва, як ён як бы намашчае. Ноя таксама дае знак Ною: будь спакойны, ўжо можаш выхадзіць. І памятаем таксама, Бог дае яшчэ адзін знак Ною. Я тут чытанне маю перад сваімі вачыма. Яшчэ адзін знак. Так, і гэты знак, пачакаўшы яшчэ 7 дзён, Ной зноў выпусціў галубку з каўчэга, бачыце? Ён выпускаў поч, або давайце ўсё прачытаем, будзе цікавей. Калі мінула 40 дзён, 40 дзён потопу. 40 гэта лічба такая ў Бібліі спецыяльная. 40 дзён посту Пана Езуса. 40 гадоў народ выбраны шоў праз пустыню да абяцанай зямлі. Запамятайце гэтае число. Яно такое, ну, Божае число, так скажем. Калі мінула 40 дзён, Ной адчыніў акно каўчэга, якое зрабіў, і выпусціў крумкача. Але той вылятаў і вяртаўся, пакуль не высохлі воды на зямлі. Потым выпусціў хałupку, каб паглядзець, ці ўжо сышлі воды з паверхні зямлі. Але хałupka не знайшла, дзе б магла спачыць нага яе, і вярнулася да яго ў каўчэг, бо воды былі над усёй паверхняй зямлі. Тады Ной працягнуў руку і схапіў яе і забраў назад у каўчэг. Бачыце, як цікава? Ён правяраў, Ной. Не мог убачыць сам, не быў упэўнены, ale jeszcze wody byli. Дождж перестał iść na 40 dzień i 40 nocy szł, potem перестał, i no już думал, no pora, наверное, все, zakończyło się все. A тут nie. I глядзіце dalej. Пачакаўшы яшчэ 7 дзён, Ной зноў выпусціў галубку з каўчэга. І тая прыляцела да яго ўвечары і прынесла у дзюбе аліўкавую галінку з зялёным лісцем. І зразумеў Ной, што воды сышлі з зямлі. Пачакаўшы яшчэ 7 дзён, ён зноў выпусціў ад сябе галубку, і яна ўжо не вярнулася да яго. Бачыце, знайшла месца. Так, на 601 годзе, у першы месяц і ў першы дзень месяца высохлі воды на зямлі. Тады Ной зняў дах каўчэга і, паглядзеўшы, убачыў, што высохла паверхня зямлі. І пабудаваў Ной ахвярнік Пану і, узяўшы з усіх чыстых жывёл і з усіх чыстых птушак, прынёс усе спаленні на ахвярніку. Пан адчуў прыемны пах, і сказаў Пан у сэрцы сваім: «Не буду больш праклінаць зямлю за людзей, бо задумы чалавечага сэрца схіляюцца да зла ад яго маладосці. Больш не буду знішчаць кожнай жывой істоты, як учыніў я. Ва ўсе дні зямлі не спыняцца сяўба і жніво, холад і спёка, лета і зіма, дзень і ноч». Так сказаў Пан Бог. І далей: Благаславіў Бог Ноя і сыноў ягоных і сказаў ім: «Пладзіцеся і памнажайцеся і напаўняйце зямлю». Гэта ўжо было. Гэта ўжо было пры стварэнні свету. Заўважце, гэта як бы новае стварэнне. Гэта ўжо было: «Пладзіцеся і размнажайцеся. І напаўняйце зямлю». Так Бог сказаў Адаму і Еве. І пасля патопу зноў людзям Бог кажа, Ною, яго сынам: «Пладзіцеся і размнажайцеся». Бог як бы наново стварае свет праз ваду. І таму хрост, вада, знак хросту. Дзеці, ведаеце, калісьці хрысцілі і дарослых, і дзяцей усіх? Не так, як цяпер. Цяпер святар бярэ такі посуд маленькі, такі dzbanок jakby, czy ковш taki стеклянный, i palewaje trzy razy. «Ja ciebie chryszczu u imię Ojca», raz palił gałowku dzieciaci, i Ducha, drugi raz palił, i Syna, i Ducha Świętego. Tak, trzy razy. W imię Trójcy. Ojciec, Syn i Duch Święty. A kaliści Ведаеце, што рабілі? Ставілі чалавека, ну, можна сказаць, амаль в басейн, або шлі на раку. І на рацэ, або на возера, або в такім пасудзе вялікім, чаган якісьці там, вялікая каструля з вадой. І ставаў там чалавек в вадзе, і святар, калі хрысціў, не проста паляваў, а браў за плячо этого, і калі дарослы чалавек, дарослага чалавека, занураў яго пад ваду: «Я цябе хрышчу імя Айца», як бы так тапіў, і Сына другі раз, як бы тапіў, паднімаў, і Духа Святого трэці раз і паднімаў. Так як бы чалавек в вадзе паміраў, потом выхадзіў з вады, нарадзіўся, паміраў, нарадзіўся, паміраў. І гэтае хрост, гэта новае нараджэнне. З вады і Духа Святога, з вады і Духа Святога. Пан Бог па-новаму, калі ачысціў свет з граху в вадах потопу, Пан Бог кажа чалавеку: «Пладзіцеся і памнажайцеся і напаўняйце зямлю». Як бы новае нараджэнне чалавека. Дзеці дарагія, наш хрост, твой хрост, гэта новае нараджэнне. А дзень рождения знаеце свой? Я уже про это вас пытаў. Нагадайце дзень нараджэння, але запытайце таксама маму, тату, а дзе свідоцтва хросту маё? Там напісана павінна быць. Калі я быў охрышчаны, калі адбылося маё новае нараджэнне, нараджэнне з вады і Духа Святога. Я маю права ведаць, больш вам скажу, маю права святкаваць і нават абавязак. Учора адзін хлопчык, не учора, прабачце, дзесьці пары дзён таму хлопчык адзін святкаваў свой дзень нараджэння 4 дня таму. А я так падумаў: цікава, ці ён будзе святкаваць гадавіну свайго новага нараджэння, хросту. Бо ён меў 10 гадоў 20 мая, сёння 24. Цікава, ці ён будзе святкаваць дзень новага нараджэння з вады і Духа Святога. Так, это важна. Папа Францішак кажа, трэба, каб мы святкавалі не менш урачыста. Дзеці, шукайце, пытайце бацькоў, калі мы былі ахрышчаны. «Мама, давай я запішу гэтую дату. Давай будзем святкаваць. Давай пойдзем до касцёла, памолімся, падзякуем Богу, што я новы чалавек. Так, што я дзіцё Божае, што я нанова нарадзіўся, што я магу напаўняць зямлю любовью, добром, святасцю». Так. І далей Пан Бог там дае задання чалавеку. І зноў там паўтарае: «А вы пладзіцеся і памнажайцеся, засяляйце зямлю і размнажайцеся на ёй». Так. Чалавек створаны на вобраз Божы. Бог яшчэ раз дае гэтую печаць. Мы ўсе Божыя, мы ўсе на вобраз Божы. На вобраз Божы. Так сказаў Бог Ною і сынам ягоным, якія былі з ім. Так сказаў: «Вось я устанаўляю запавет мой з вамі і з вашым патомствам пасля вас, і з кожнаю жывою душою, якая з вамі, з птушкамі, жывёламі і усімі звярамі зямнымі, якія з вамі, з усім, што сыдзе з каўчэга, з усім, што жыве на зямлі. Устанаўляю запавет мой з вамі, і больш ніколі воды патопу не заб'юць усялякага цела, і не будзе больш патопу, які спусташае зямлю. І сказаў Бог: вось знак запавету, які я устанаўляю на вечныя пакаленні паміж мною і вамі, і кожнаю жывою душою, якая з вамі. Кладу вясёўку маю на воблаку. І будзе яна знакам запавету паміж мною і паміж зямлёю. Вясёлка, радуга. Бог палажыў вясёлку цудоўную. Апошнія тыдзень таму я бачыў. Цудоўныя вясёлкі бачыў не адну, напэўна, і вы бачылі, калі дожджы ішлі вялікія. І вясёлка паявлялася на небе, цудоўная. А дзеці, а ці вы ведаеце, колькі колераў мае вясёлка? Я вам падкажу, но не умею пералічыць, прызнаюся. Але падкажу, мае сем колераў. Сем. Поўная вясёлка мае сем колераў. Я памятаю, калі я быў хлопчыкам, яшчэ в школу хадзіў, то памятаю, на лекцыі, гэта быў урок фізыкі. Так, на уроку фізыкі мы рабілі такі эксперымент. Nasza nastawnica miała taki wielki kruh i tam zзаду była ruczka, a na kruzie było siedem kolorów wiasiołki. Takim jak trójugolnikami one rozchodzili się. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na tym kruzie. I ja pamiętam, że to wielmi dobra. I nastawnica każe: dzieci, jakie kolory my baczymy? No i my tam перелічывалі там гэтыя ўсе колеры, якія было бачна на гэтым кругу. Сем колераў. І яна кажа: ну, цяпер няхай якісьці хлопчык падыдзе і пакруціць тут ручкою, ззаду есть ручка, гэтым кругом. Ён стаяў на спецыяльным штатыве. І няхай падыдзе і круціць. Но круці, пастарайся хуценька круціць. І што здарылася, калі ён пакруціў, а мы гэта бачылі круг гэтых сем колераў. Што здарылася, як вы, напэўна, дагадваецеся, што там здарылася? Ну, попробуйте подумать, я вам скажу, што здарылася. Гэты круг з семи колорамі, калі хутка быў раскручаны, стаў цалкам белы. Цалком белы. А калі ён зноў спыняўся, зноў паяўляліся сем колераў вясёлкі. І Бог даў гэты знак. Вясёлка, якая мае ў сабе усе колеры. Гэта, бо калі ё хутка гэтых сем колераў круціць, ёсць колер, да якога мы ўсе ідзём, белы, светлы, значыць, до святла ідзём. Памятаю гэты эксперымент вельмі добра. І калі чую або бачу, хтосьці носіць якісьці дзіўную рэч не з сямі колерамі, а з шасці, напрыклад, думаю: ой, chyba niepełnocenny, nienormalny. Nie, normalna wiesiołka po przyrodzie, po fizyce nawet. Fizyka każe nam, ta siem kolorów. Ja гэта з дзецтва ведаю, з дзяцінства свайго. А тут якась там дзіўная рэклама, шэсць колераў. Не, дзеці, нават блізка не будзьце гэтага. Не трэба. Сем. Гэта сапраўднае, гэта паўната. Сем колераў вясёлкі. Сем цудоўных колераў. Я не хачу ведаць нават, што такое гэтых шэсць. Гэта не прымаем, не прымаем. Бог склаў з чалавекам запавет новый. Паўнаты, паўнаты. Цудоўны запавет, што мы усе, як людзі, створаныя на вобраз Бога, мужчынай і жанчынай, хлопчык і дзяўчынка. І так ёсць, і так застаецца на века. А калі хтосьці хоча абмануць цябе, не дазваляй, нават не слухай, што ёсць інакш. Не, радуйся гэтаму, чаму Бог вучыць. Як Бог нас навучыў, які запавет нам даў. Мы ўсе Божыя, мы ўсе ад Бога. Пладзіцеся і памнажайцеся, і засяляйце зямлю, і размнажайцеся на ёй. Я устанаўляю запавет мой з вамі, новы запавет. З Ноем, першы быў з Адамам і Евай, цяпер Ной. Знак Хрыста, пра гэта мы таксама казалі. Якія цудоўныя знакі ўжо ад Старага Запавету. Усё такое Божае Стары Запавет нам паказвае. І на гэтым мы заканчваем нашы разважанні пра Ноя, гэтага добрага чалавека. Будзьце добрымі заўсёды і паўсюль. Будзьце добрымі, нават калі здаецца, што ўсе ўжо недобрыя. Не, такога не бывае. Многа добрых, большасць добрых. Трэба так ведаць і верыць, бо так і ёсць. І вы добрыя, і заставайцеся добрымі. Рабіце толькі дабро і маме, і тату, і браціку, і сястрычке, толькі дабро. І няхай у гэтым дапамагае нам Божая ласка, Божая дапамога. І сёння няхай нам таксама дапамагае Маці Божая, Маці Касцёла. У другі дзень зялёных святаў ёсць дзень Маці Касцёла. У некаторых краінах сёння выхадны дзень, бо так вялікае свята. Напрыклад, у Германіі сёння выхадны дзень на зялёныя святы. Маці Касцёла, маліся за нас. Дарагія дзеці, няхай Езус вас благаслаўляе. Добра, што вы ёсць. Будзьце разумнымі, мудрымі, Божымі. Не забывайце, што мы ад Бога, што Бог склаў з намі новы запавет. Мы нарадзіліся нанова з вады і Духа Святога, Духа, які сышоў на нас, які сыходзіць пастаянна, напаўняе нас. Няхай нас благаслаўляе Пан Бог. Пан з вамі і з духам тваім. Няхай вас благаславіць Бог Усемагутны, Айцец і Сын, і Дух Святы. Amen. Марыя, Маці Касцёла, маліся за нас. Святы Юзэфе, маліся за нас. Усе святыя Божыя, маліцеся за нас. І анёлы Божыя, маліцеся за нас. Добра, што ты ёсць, вельмі добра. Да наступнай сустрэчы праз тыдзень. З Богам. Добра, што ты ёсць. Біблійная катэхеза для дзяцей ад айца Пятра Бялевіча.